Vaughns Labor entdeckt. Never imagined I'd say this, boss, but even a Raptidon deserves better. Wow. Rapti-Treiber aufheben. Nehmen mer mal mit. Das schaut eher aus wie das eine, ich weiß jetzt nimmer, wie die Waffen heißt in Fallout. Weißt du, was die Spritzen rein tust und dann kannst du da, ja, eh schon wissen. Alter, da schaut's aus. Wow. Shocking. Sicherheitsklinge, Stufe 9. Nehmen mer mit. Nehmen mer auch mit. Eine Werkbank war geil. Müssen mer dann am Schiff machen. Ich möcht die Rüstung und alles wieder herrichten. Bit-Modul. Betäubungskanister. Ein Aufkleber auf diesem Kanister besagt: Antikleos rappt und weg. Betäubt und garantiert selbst das größte Raptidon mindestens 6 Stunden lang und verbreitet einen erfrischenden Duft nach Desinfektionsmittel. Mit einer Gasversprühungsanlage könnte dieser Kanister noch sehr nützlich sein. Nehmen mer mit. Vortex-Streitkolben. Nehmen mer mit. Das Schicksal. Bitte, was ist dort gestanden? Ach du Scheiße. Ich ahne Schlimmes. Wow. Sind die zwei nicht süß, ha? Wissenschaft 40, Experiment rekalibrieren. Experiment abschließen. Warte mal. Jetzt muss ich aber trotzdem nochmal schnell lesen. Das ist mir jetzt grad ein bissel zu viel. Warte mal ganz kurz. Das Notsignal. Bring Vaughns Unterlagen an dich. Bring die Waffenbaupläne an dich. Forschungsunterlagen. Okay. Experiment abschließen. Wow. Zeige letzten Protokolleintrag. Benutzer Cortez V. Okay. Oh je, ich ahne Böses. Eintrag. Bisher funktioniert die Moschusextraktion ganz ordentlich. Das Druckniveau scheint konstant zu bleiben und die Probenvarianz ist im Toleranzrahmen. Ich dachte, diese Raptors würden von außen schon stinken. Jetzt, wo sie aufgeschnitten sind, meiden wohl alle für den Rest des Tages mein Labor, bis ich damit fertig bin. Moment, da draußen ist irgendein Aufruhr. Ein Alarm schrillte gerade los. Wahrscheinlich noch so eine verdammte Sicherheitssystemkontrolle. Ich geh mal nachschauen. Ende des Protokolls. Okay. Wo ist jetzt die Probe? Ah, hab ich die Probe schon an mich genommen? Bändige Dings, eliminiere die Banditen, finde einen Fluchtweg. Okay. Stirb, Roboter, finde, das ist das. Sprich mit Vaughn. Ah, okay. Vulkanischer Hammer. Boah, Alter, wie viel Quests gibt's denn da bitte in dem Spiel? Das ist ja abnormal. Na gut. Antons Daten. Pläne Gladys. Okay, haben wir da. Plasmaschneider. Oh, können wir da mal wieder verkaufen. Okay. So. Was ist da oben? Da is was. Wart. Ich tu jetzt mal speichern. Also, sie kann ja da noch net außerholen, gell? Na. Also wurscht. Ich hab ja Zeit. Wir haben ja Zeit. Und ich werd jetzt sicher net durch das Spiel hektischen. Sicher net. Banditenscharfschütze. Carry on. I don't have time for this. Hey. Greift er mich jetzt an? Nee. Was ist da? Eigentum von einem Terminal. Willkommen, Braden. Nachrichten. Oh Gott. Ich habe gute und schlechte Nachrichten von Herr Agarwal. Hans, die schlechte Nachricht ist, dass wir ein Spread-Problem haben. Unsere Belüftungsanlage ist momentan hinüber, weil die kleinen Monster an den Kabeln rumgenagt haben. Wenn deine Raptidons unleidlich werden, musst du sie selbst sedieren. Besorg dir ein paar Kanister mit Beruhigungsmittel und häng sie an das Nebenterminal im primären Forschungslabor. Die gute Nachricht ist, dass meine Hephaestus-Hammers, was, deine geliebten Rizzo's Rangers vernichtend geschlagen haben. Okay. Möchtest du ein bisschen was von Auntie Cleos Tropicale Pasta Sauce, bitte was? Um deine Erniedrigung gebührend zu feiern. Okay. Ah, das ist sowas. Ja, ich will überall hin. Ich will so gut wie's geht alles sehen von dem Spiel. Ach du Scheiße. Oh, look at how big she is. Wow. We're not going in there, are we? Ach du Scheiße. Ups. Wart mal kurz. Jetzt muss ich schnell ins Tagebuch schauen. Ich bin jetzt grad a bissel übertölpelt. Tut mir leid. Kritische Lösung. Sprich mit Dr. Wanda Dorsett auf der Krankenstation. Okay, ein paar Seelenverwandte, das ist in Edgewater. Okay. Morgen und jetzt immerfort. Abernathy in der Patsche. Sprich mit Anton. Jameson ist angepisst, aber ansonsten unversehrt. Geh zurück nach Roseway, um die gute Nachricht zu verkünden. Okay. Sprich mit Vaughn. Da. Optional. Die Raptidons laufen frei in der Unterschied. Wenn du alle töten oder bändigen könntest, wäre das eine große Hilfe für Anton. Anton würde es bevorzugen, wenn du die Raptidons, vor allem das Muttertier, mit Gas betäuben würdest. Benutze die Gerätschaften im Labor. Du hast einen Kanister mit, drei davon sollten ausreichen, um die Raptidons in der Einrichtung auszuschalten. Die Kanister müssen in der Nähe des Ventilationssystems in der Brutkammer der Raptidons eingesetzt werden. Ja, aber wo? Wo ist das? Antons Daten. Gladys Pläne. Ach du Scheiße. Wenn mir das Spiel verraten würde, wo das ist, wär ich glücklicher. Ich weiß nicht, wo das ist. Wart einmal. Es muss ja da irgendwo. Na, das is net. Wo setz ich das ein? Kann mir das von euch wer verraten, wo setz ich den Scheiß ein? Oh, wow. Das muss dann da vielleicht irgendwas sein. Bandit. Ah. Jetzt bin ich da heroben. Ah, da is das Scheißhaus. Toll. Laborschutzmonokel, das können wir später brauchen. Können wir verkaufen später, is auch wurscht. Sei's drum. Ja, aber jetzt stellt mir nur grad die große Frage, wo is das? Wenn du alle töten oder bändigen könntest, wäre das für Rap... Aha. Anton würde es bevorzugen, wenn du die Raptidons, vor allem das Muttertier, mit Gas betäuben würdest. Benutze die Gerätschaften im Labor. Du hast einen Kanister mit Betäubungsgas gefunden. Drei davon sollten ausreichen, um... In der Nähe. Ich glaub, da müssen wir zurück, obi, gell? Ja, sorry, dass ich jetzt momentan nix kapier. Da sind die Verkaufsdingsbums. Antons Büro. Gehört mir. Gehört mir. Das nenne ich Antons Tresor. Der Tresor wurde aber gewaltsam geöffnet, der Inhalt achtlos herumgeworfen. Die verbleibenden Notizen betreffende abgebrochene Projekte. Antons höchst bedeutsame Forschung ist nirgends zu finden. Brandspuren am Rand deuten auf das Werk wenig subtiler Diebe hin. Vermutlich haben sich Banditen mit Antons Unterlagen aus dem Staub gemacht. Na. Schleichen plus 3. Sehr gut. Ah, jetzt hab ich net geschaut, dass das was. Nein, wurscht. Überbrückungskontakt, immer gut. Oh, her damit. Porters Büro entdeckt. Der hat ein System da herin. Oh, ausgebeulter Niedrigdruckhelm, Schlossknacken plus 5. Ist zwar Stufe 2, aber ich hoff, dass uns der gute Dienste erweisen wird. Jagdgewehr Stufe 2. Verkaufen wir. Sicherheitsrelevante Situation. An alle Angestellten. Alle Angestellten melden sich bitte an ihren zugewiesenen Arbeitsplätzen. Verdächtige Aktivitäten sind dem nächsten Anlagensicherungsingenieur mitzuteilen. Auntie Cleo ist für die ganze Familie da, auch für deine Kinder. Okay. Exohelm, Schleichen plus 5. Her damit. Her damit. Brauchen ma net, brauchen ma net. Ah, wart amal. Flüssige Stimulantien. Immer gut, immer gut. Bit-Modul. Felix, aus dem Weg. Danke. Du Luder, du. Ja, aber jetzt stellt sich für mich nur die große Frage, wo Antons Daten. Wart amal. Wir müssen in das depperte Labor nochmal obi. Wart amal. Is das da drinnen? Das muss da sein. Ja, aber nur wo speis ich das ein? Oh Gott. Oh, that's the last of him. Looks like we're doing this. Shit. Au! Wow! Was? Wie? Au! Wow! Ah, da! Bastard! Is jetzt vorbei, oder was? 4 von 12. Wir haben noch acht Stück von den Idioten. Okay. Is egal. Ich hau's jetzt einfach mal da rein und der Rest is mir wurscht. Na, brauch ich net. Wart einmal kurz, das. Es taugt ma nix, da bin ich ma jetzt a bissel unsicher. Jackasses incoming! So, jetzt gehn ma da mal außer. Kummts her, da ihr zwei Idioten. Kummts her. Wart mal. Das is aktualisiert worden. In der Patsche, glaub ich. Na. Die kritische Lösung? Na. Paar Seelenverwandte? Na. Arzneimittel? Na. Der schlechteste Kontakt, rede mit Jesse. Trink den Saphirwein? Ah, trinkt den Saphirwein. Mach Party mit Chun-Li Tennyson bekannt. Ah, okay, das is das, weiß ich schon. Anton, mit den, du hast einen Kanister mit Betäubungstreiber von so, die Kanister müssen in der Nähe des Ventilations eingesetzt werden. Dann kannst du die Raptidons. Aha, okay, ja. Nun sag mir bitte, wie, Spiel. Antons Daten, Gladys Pläne. Gas einleiten. Yeah, that stench is gonna stick to my clothes all day. Sehr schön. Okay, und jetzt da? Antons Daten. Die Pläne von Gladys, die müssen. Oh Gott. Ja, Entschuldigung, dass das jetzt da a bissel länger dauert. Aber mei Fallout 4 Let's Play dauert schon so lang, da kommt's auf das eine mehr oder weniger aa nimmer an. Dir sag ich's. Bit-Modul. Ketchup. Na, brauchen ma net. Dietrich nemmen ma mit, der is wichtig. Schrank. Nö. Na, backst a bissel umadum, ha? Übergang zu Roswell-Gärten. Warte mal ganz kurz. Ah. Überzeugen plus 5. Bitteschön. Eins nach dem anderen. Weil ein Kampf steht uns noch mit die Banditen bevor, also das is, ja, eh schon wissen. Und die eine müssen ma auch noch freilassen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Wer is die? Alter! Pläne? Gladys? Spiel, willst du mich jetzt verarschen? Antons Daten, das is da oben. Oh Gott, was kommt denn da? Das Spiel is so überraschend wie e Lotto-Sechser. Hey, boss. I think we can get in through that vent shaft. Mysterious doors are the funnest sorts of doors. Sie, der Charakter Parvati is so putzig geschrieben. Titus Androidicus. Na bitte, jetzt wissen wir das auch. Blood and revenge are hammering in his head. Na bitte. A new original masterpiece from the director of Agent Khan and Island of Murder. With Burbage 2000, Burbage 3000. Na gut, ich hab jetzt grad Garbage gelesen. Bitte. Jetzt wissen wir das auch und e bissel Englisch kann ich ja hoffentlich auch noch. Obwohl's mich eigentlich net interessiert. Odeon Pictures. Oh Gott. Ugh, getting acquainted with all sorts of colorful new smells today. Ja. Braucht man net blocken. Da wird net geblockt. Blocken is was für Weicheier. Sicherheitsklinge benutzen. Antons Daten. Gladys Pläne. Wow. Wurfballkarte, Thomas B. Oh, den nehmen wir mit. Okay, wir können noch e bissel was tragen. Naja, sie waren ja eh lieb, oder, wenn sie beruhigt sind. Mei Lieb, schau. Erinnert mich irgendwie an Alien. Hä? Ach so, da oben. Spü, willst du mich jetzt bitte verarschen? Da war ich ja grad draußen, bitte. Antons Daten. Warte einmal. Antons Daten, die holen wir uns jetzt einmal. Ist mir jetzt scheißegal. Sorry, falls da jetzt nix weitergeht, aber ich bin grad irgendwie etwas verwirrt. Hallo Felix, hallo Parvati. Au. You damn turncoat. We saw everything. Hä? Was für? You must think me a fool. I was watching on the security cameras. You got downright friendly with the outlaw leader. I reckon we got nothing to say to each other. You best back yourself out of here. Nice and slow. Immer sachte mit dem Abzug. Lass mich kurz was sagen. Niemand muss hier sterben, am allerwenigsten ich. Sicher, dass du dich mit mir anlegen willst? You got 1 minute. Starting now. Überzeugen 40. Ich habe Cassandra überzeugt, euch in Frieden zu lassen. Das Labor ist im Eimer. Das Personal ist zur Hälfte tot. You convinced her to let us leave in peace. Listing the ills we've been done ain't exactly putting me in a mind to compromise. Schau dich um. Gab es nicht schon genug Tod? I gotta believe that all we done will mean something to the company, to Doc Crane. That effort'll make up for mistakes. Das ist doch kein Grund, für den es sich zu sterben lohnt. Dir steht noch Wichtigeres bevor. Meinst du, die Firma sorgt sich um dich oder eher um ihr Labor, ihre Forschungen? Anton ist die Meinung der Firma doch wichtiger als eure Leben. Cassandra kann nicht gewinnen, ihr könnt nicht gewinnen. Warum noch mehr Leben wegwerfen? Das ist doch kein Grund, für den es sich zu sterben lohnt. Dir steht noch Wichtigeres bevor. Meinst du, die Firma sorgt sich um dich oder eher um ihr Labor, ihre Forschungen? Anton ist die Meinung der Firma doch wichtiger als eure Leben. Cassandra kann nicht gewinnen, ihr könnt nicht gewinnen. Warum noch mehr Leben wegwerfen? Nemmen mer das. Das ist doch kein Grund, für den es sich zu sterben lohnt. Dir steht noch Wichtigeres bevor. I trust that we all end up where we're supposed to be. That all the variables come together in the end. I reckon I don't see any better solution. Fine, damn it. We'll pull out. Here, my key card. It'll get you access to the whole place. Pull stakes, people. We're heading back to town. Ich hab Angst vor dem, was am Ende auf mich zukommen könnte. Na wirklich, ich hab echt Angst davor. Ach so, das ist der Ausgang. You picked the wrong damn day. Oh Gott, ich ahne Böses. Na gut, wurscht. Wir werden jetzt mal die Kleine da unten freilassen. Und dann schauen wir gleich weiter. Antons Daten. Wo is da runnergegangen? Da. Ja, sorry, ich bin ein bissel in puncto Navigation und Dingenskirchen bin ich ein bissel bescheuert. Achso, ich muss auf die... Spü. Mach mich jetzt net narrisch, Spü, dir sag ich's. Oder muss ich jetzt wieder zurück in den einen Lift? Das kann natürlich auch sein und von der anderen Seite zugehen. Oh. Easy. Dankeschön. Na, brauchen wir net. Nice. Dankeschön. Nehmen wir den mit. Easy. Easy. Na komm, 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 komm. Nicely done. Oh, herrlich. Maximal zu... Nehmen wir doch mal mit. Werkbank, da hätten wir Werkbank. Okay. Ich werde jetzt mal die Aufnahme da beenden. Terror of Monarch, das schaut geil aus. Wir werden jetzt mal die Aufnahme da beenden. Und in der nächsten Aufnahme fangen wir an mit der Ausrüstung ein bissel zum Aufmöbeln. Und dann werden wir uns diesem Problem widmen. Ich bin echt gespannt, wo uns meine letzten Entscheidungen hinbringen werden. Ich habe es so im Urin, als würde uns ein schreckliches Ende erwarten. Leider. Bis zum nächsten Mal. Baba.